Anong Club Football kachepate angdung kiti kapathu ponalong oveching thur FC atum goal ni pen chepahai ponsi ke hayanong I chepalong donlo kedamtang chiti ne phain ko ra trok arni tekelang junalong kedo malong ari Anong Club atum patir pi ponsi malong ari chekso langso LP School kapathu aklamalong Anong Club Football kachepate angdung kiti pathu pontanglo labangso angdung kiti kapathu ponalong EM Raju tiso aluhi sarpoa manpen chetongdon Lasonsi BJP Korkanthi Mondal Committee Maipu Doloi Ingti New Life English School Principal Daniel Teron Tekelangjun Lem Samaipu Amorjit Ingti Chunbang Amorjit Tiso KSA Haraghat Regional Committee Kong Chunbang Anil Kiling Lapen SGB Ronga Saratum Pentanglo Pinangan ke thegiding araratum anparta ke ongdung football kelang aning ke hangararatum ta chetongdun tisi kapathualong aliralong pidon Angdung kiti kapathu pon aterang lake oveching thur FC pen Anong Club atumang bongsi pathu pon lo oveching thur FC atum ke thek muchoda jok goals hinira 5 pen Anong Club atuma phan parem ponsi ke hai anong I tangkal pen trophy chepalong dun lo nong e kapajir pona maya long alohi sarpo man pen ka chetong dun EM Raju ti so hin pen football kapathu pen ali lapen okpra na phan mesen polam he than pon Lapanan parta mesen kapathu pena jok osomara tumse tame kachali dun thekjia phan pathu ponang ji pusi lamjai pon halapu kapatir pi pona butung jasemet Anong Club amaipu joydhas terang pen kongchun bang bikrom terang atum kapachini pona tengke peneng ason thak thak ke bangji langaning kan setami mesen pen football kachepate bi pon thuji pusi pangdak pon dong mukak pen semsing ingti karbiang long lai